halaman 98. Diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, "Ma min nabiy illa wa qad ra'a." Qalu, "Ya Rasulullah, wa anta qad ra'aita?" Qala, "Na'am, wa ana qad ra'aitu." Tidak ada seorang nabi pun melainkan ia pernah menjadi gembala. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah engkau juga pernah menjadi penggembala?" Beliau bersabda, "Ya." Alhamdulillah. "Ya, aku pernah menjadi penggembala." Jadi memang hampir semua nabi lah, ya. Hampir semua nabi itu pernah menjadi penggembala kambing. Tahu kenapa? Kenapa gembala kambing bukan harimau? Kenapa gembala kambing atau domba? Hikmahnya, Al-Faqih berkata, hikmah para nabi menjadi penggembala adalah bahawa Allah menguji mereka melalui binatang-binatang, iaitu binatang gembalaannya, sehingga timbul kasih sayang pada binatang yang dia jaga. Bila dia memperlakukan binatang itu dengan kasih sayang, maka Allah akan menjadikan mereka sebagai nabi bila mereka menguasai urusan orang-orang yang dipimpinnya. Okey. Kenapa Allah beri atau uji para nabi itu dengan menggembala? Kerana binatang ni susah diatur. Kerana dia memang tak ada fikiran. Ada otak tapi tak ada fikiran. Jangan cakap binatang tak ada otak, ada. Ya kan? Orang buat itu gulai otak ada, cuma tak ada fikiran. Jangankan binatang, kita yang ada otak, ada fikiran pun kadang susah diatur, ya kan? Apa lagi binatang. Nah, bagaimana binatang yang tak boleh diatur ini, yang susah diatur ini, boleh nurut dengan tuannya, dan tuannya pun menggembala, menjaga binatang ternakan ini dengan penuh kasih sayang. Kalau itu dia berhasil, maka dia akan berhasil memimpin umat. Cuba tengok. Orang kalau perhatikan betul-betul, orang kalau dia sayang dengan kucing, dia pelihara kucing, dia sayang kucing, insya-Allah orang ini penyayang. Kalau orang ni dengan kucing garang, kucing makan, dia tahan marah, halau kucing tu. Padahal dia makannya sisa tu, bukan makan apa. Kalau perhatikan, ada orang pelihara burung, ada orang menimbulkan rasa sayangnya pada binatang itu. Orang ini boleh. Contohnya kucing kan susah diatur. Tapi boleh dididik kadang-kadang dia. Kalau boleh kucing itu dididik, kenapa manusia tak boleh? Maka saya katakan, kalau ada orang penyayang dengan binatang, insya-Allah dengan anak, dengan saudara dia penyayang. Ada satu kemarin saya baca di Facebook, seseorang hilang kucing dia. Saya tengok, kata orang lah, kucing ni bukan lawa sangat pun, kucing biasa, hilang. Itu dia masukkan Facebook, siapa yang dapatkan kucing ni, dia kasih 10 juta rupiah, $1,000 dekat lah. Bukan calang-calang. Siapa yang dapat kucing ni, dia kasih duit 10 juta. Duit Indonesia lah. Duit Singapura dalam $900. Duit $900. Kucing dapat hilang. Saking sayangnya dia. Saking sayangnya. Oleh karena itu, jamaah berbahagia, saya ingin katakan apa?
bagaimana supaya kita disayangi oleh Allah, sayangi semua makhluk Allah, termasuk binatang yang kita pelihara, yang tidak kita pelihara. Ya, contohnya kita nampak binatang yang apalah, janganlah. Ini kadang-kadang na'udzubillah min zalik. Memang ada binatang yang boleh dibunuh, ya, ular, kalajengking, ya kan? Tahu kalajengking? Orang Jawa cakap scorpion. Itu boleh, tapi dia tak boleh dibakar. Jangan pula dibakar dia. Jadi itu hikmahnya. Kenapa para nabi disuruh menggembala? Karena itu ujian. Kalau dia berhasil menjinakkan binatang, dia berhasil mengatur binatang, insya Allah dia berhasil mengatur umat. Diriwayatkan bahawa Nabi Musa alaihissalam berkata, "Wahai Allah, kenapa engkau mengangkat saya menjadi pilihanmu?" Allah berfirman, "Karena kasih sayangmu kepada makhlukku, sewaktu kamu mengembalakan kambing-kambing Shu'aib alaihissalam, ya, ada seekor kambing yang lari dan kamu kejar sampai lelah. Setelah kambing tertangkap, kamu mendekapnya seraya berkata, 'Wahai miskin, kamu telah melelahkan aku dan dirimu sendiri. Maka karena kasih sayangmu terhadap makhlukku itu, aku memilih kamu dan aku karuniai kamu darjat kenabian.'" Allahu Akbar. Nabi Musa bertanya pada Allah, "Ya Allah, kenapa engkau jadikan aku hamba pilihan?" Ya, Nabi Musa termasuk hamba pilihan. Kalamullah, orang yang berkata-kata dengan Allah, itu Nabi Musa alaihissalam, sehingga diberi gelar Kalamullah. Dan dia pernah bertanya, "Kenapa engkau jadikan aku hamba pilihan? Apakah karena dia rajin ibadah, banyak sedekah?" Bukan. Kata Allah, "Karena engkau berhasil." Sebab Nabi Musa ni, dia mengembala kambingnya Nabi Shu'aib, mertua dia lah. Nah, seekor kambing lari dikejar dia sampai letih. Kambing pun letih, dia pun letih. Bila dapat kambing tu, dia peluk. Tiba tengok dia peluk, dia cakap apa? Dengan sayangnya, dengan rasa sayangnya pada kambing, mata apa? "Wahai miskin, atau yang tak punya apa-apa lah, engkau buat aku letih hari ini, kau pun letih juga. Kenapa kau lari?" Tengok. Itu rasa sayangnya itulah yang membuat dia dipilih oleh Allah jadi Nabi dan menjadi kalamullah lagi, yang berkata-kata dengan Allah. Cuba kita, ayam lari, kampung dulu kan, ayam lari, satu kampung cari dapat, sembelih langsung kawan. Ambil pisau, ini yang sesuai dengan kau. Penat aku. Kita langsung sembelih, padahal tak ada niat nak sembelih ayam. Geramnya pasal semput, kejar dia, kejar sana, kejar sini, sekali dapat tangkap, langsung ini ayam cocok disembelih ni. Lah kucing lari, kita kejar sampai letih, dapat tangkap, kita banting kucing tu. Bukan, didekap, disayangi. Ini maksudnya apa? Kalaulah kepada binatang aja dia sayang, apatah lagi kalau dia sayang dengan manusia, sesama manusia. Tengok halaman 99. Rasulullah SAW bersabda, "Man satara akhahul muslim fid dunya, satarahullahu fid dunya wal akhirah. Wa man naqasa an akhihi kurbatin min kurabid dunya, naffasallahu anhu kurbatahu yaumal qiyamah."
Wallahu fi aunil abdi ma damal abdu fi auni akhi. Barang siapa menutup aib saudaranya sesama muslim di dunia, maka Allah akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Barang siapa melapangkan satu kesulitan saudaranya di antara kesulitan-kesulitan di dunia, maka Allah akan melapangkan kesulitannya nanti pada hari kiamat. Allah Ta'ala senantiasa memberi pertolongan kepada hambanya selama hamba itu memberikan pertolongan kepada saudaranya muslim. Subhanallah. Jamaah, tidak ada orang yang tak ada aib. Mana ada orang tak ada aib? Semua orang pasti ada aib. Lalu kenapa orang masih puji kita? Itulah sebabnya. Kenapa orang puji kita? Kerana Allah tutup aib kita. Cuba bayangkan, kalaulah Allah buka aib kita, siapa yang nak puji kita? Tak ada. Yakin tak? Kalau Allah buka aib kita satu-satu, yakin tak ada yang orang nak puji kita. Tapi kerana Allah tutup aib kita, maka adalah orang puji kita. Oleh sebab itulah, bila orang puji kita, kita kena sebut Alhamdulillah. Kenapa? Kerana kita sebenarnya tak layak dipuji. Yang layak dipuji Allah. Kenapa? Kerana Allah tak ada aib. Allah tak ada celah di situ. Kita masih banyak celah, banyak aib. Tapi kerana Allah tutup aib kita, adalah orang puji kita. Nah, cuba bayangkan, Allah yang maha berkuasa, yang bila-bila masa dia boleh buka aib kita, ternyata tengok dia tutup aib kita. Kalau Allah tutup aib kita, kenapa kita kepoh nak buka-buka aib orang? Sama-sama ada aib apa? Itu. Maka orang yang buka aib saudaranya di dunia, Allah akan buka juga aibnya. Tengok ya. Orang istilahkan itu hukum karma, tapi saya tak mau pakai hukum karma. Saya cakap itu hukum Allah. Banyak contoh. Ada orang suka cerita anak orang. Anak dia kan hamil tu, belum nikah tapi dah hamil. Oh, dia suka cerita. Dia lupa anak dia pun ada perempuan. Itulah, tak pandai jaga anak. Anak sekarang kan dia cerita, nak kena jaga. Itulah akibatnya. Sekarang penjadi, dia hamil. Malu je. Singkat nyakak anak orang. Tak lama kemudian anak dia hamil. Baru apa kata orang? Padan muka. Bagi tahu dia, itulah kau. Suka cakap anak orang, anak kau jadi apa dia cakap? Dah takdir pula dah. Pandai pula cakap takdir. Jangan. Okeylah. Memanglah anak tu salah, kita akuilah. Lalu kita buka aibnya, apakah kesalahannya tertutup? Tidak. Lagipun anak yang dilahirkan itu anak tak salah. Yang salah mak bapaknya itu. Jangan kita benci dengan anak itu. Jangan. Kadang-kadang kita tak sadar tau, ini anak luar nikah. Jangan. Ada yang tanya saya, Ustaz, anak di luar nikah ni, kalau dia tahu agama, dia boleh tak jadi imam? Itu ditanya. Ya. Saya pernah dengar, Ustaz, anak haram tak boleh jadi imam. Jemaah yang berbahagia, apa salah anak tu? Ya kan? Apa salah? Yang haram tu bukan anak tu. Mak bapak dia buat perkara haram. Anak tu tak salah. Jadi kalau dia pandai baca Quran, dia boleh jadi imam. Boleh. Cuman kata ulama, ni kata ulama, kalau ada di antara mereka sama-sama pandai, maka dahulukan orang lain dulu. Dahulukan orang yang anak yang bukan anak haram itu. Kenapa?
Sebab dia makruh jadi imam kalau dia disuruh. Sementara ada yang lain yang lebih layak. Tapi kalau tak ada yang layak, okey boleh. Tak makruh lagi. Itu. Itu harus paham. Jadi jangan salahkan anaknya lah. Kan dari cerita-cerita orang nanti tahu. Dia dah lama punya cerita lah. Dia long story punya cerita. Ya. Dan saya pernah mengalami dari seseorang, dia bertengkar dengan istrinya tahun 80-an. Dia jatuhkan talak tanpa sadar. Lalu dia tak ada rujuk, balik gitu aja. Tapi saya tak berani mengatakan itu tidak rujuk, karena rujuk kan ada dua tuh. Satu rujuk sarih, satu rujuk kinayah. Akhirnya bersatu mereka balik tanpa rujuk. Dah bersatu aja. Nah, tahun 2020, tahun 2018 lupa saya lah. Dia cerita dengan saya. Saya bilang, rujuk awak tu? Tak. Dia bilang, dia sendiri mengaku tak rujuk lah. Macam mana tu? Tak tahu. Boleh tak tahu cakap. Saya bilang, anak ni korban. 3 anak ni. Jadi anak apa semua. Akhirnya malam tu juga dinikahkan. Supaya bersih kan, dinikahkan lagi. Itu. Jadi yang salah siapa? Mak bapak dia. Anak tu tak salah. Jangan salahkan anak. Jadi kalau kita tahu aib saudara kita, jangan kita hebohkan pula. Cukup duduk di kepo urut, jangan pula kita jadi kepo. Duduk kepo urut, duduk ada kan? Kepo urut ada kan? Pernah tengok? Ada kan? Saya pernah tengok itu, kepo urut. Nah tu. Boleh duduk kepo urut, tapi jangan jadi orang kepo. Suka buka aib orang, tak usah. Sebab kita ada aib. Isteri ya kan? Jaga aib suami, jangan buka, jangan cerita bab suami di orang lain. Tak perlu. Jadi, siapa yang menutup aib saudaranya sesama Islam, Allah akan tutup aibnya dunia dan akhirat. Kalau kita tahu dia salah, kita tahu dia ada aib, jangan cerita-cerita. Jangan. Barang siapa melapangkan suatu kesulitan saudaranya di antara kesulitan dunia, maka Allah akan melapangkan kesulitannya nanti pada hari kiamat. Kalau ada orang minta tolong pada kita dan kita mampu menolongnya, maka wajib kita tolong. Kalau kita tak mau tolong, barangkali cukup menggunakan bahasa yang santun. Jangan kasar. Kadang ada, dia dah tak tolong, tapi cakap kasar pula kan. Engkau dah susah berjumpa aku. Waktu senang kau bagaimana? Sekarang kau jumpa aku, pergilah. Bukan ditolong orang tu, dia marah pun ada lagi. Tak usah. Ketika kita menolong orang, ya, alhamdulillah, makanya saya sangat ingin sekali buat jemaah memperhatikan bagaimana kita tolong orang. Ya. Saya dah kirim tu video semalam yang bayar fidyah orang jemaah Naim. Dia kasih saya link fidyah. Saya belikan beras. Itu tahu tak? Ada yang nunggu tepi jalan. Dia tunggu tepi jalan, nak tunggu bagi. Padahal nama dah catat siapa-siapa, dia tak dicatat. Saya tak catat nama dia, saya tak kenal. Tak tahu orang bagi tahu ada ustaz bagi-bagi tu. Dia tunggu. Orang bagi tahu saya. Siapa? Tahu tu nunggu. Saya bilang mana ada lagi. Nama kita dah bagi siapa-siapa yang layak terima. Itu berharap orang itu kadang-kadang dengan air mata jatuh diterima. Betul.
Maka saya katakan, itu ya, kalau kita suka tolong orang dan kita tengok orang tu apa, itu apa, hati kita ni lembut, jadi lembut. Ya, lembut sekali hati kita, mudah saja. Saya kalau muka garang tau, tapi tengok orang mati dah. Saya tu susah. Saya betul cakap. Makanya orang kadang-kadang tahu dengan saya, Ustaz kalau muka Jerman. Tapi hati pula Madinah kata dia. Cici benar. Ya. Saya kalau tengok orang dah, air mata saya tak boleh tahan, jatuh lah tu. Tu susah. Kalau orang tak tolong dengan kita boleh tolong, kita tolong. Tak boleh tolong, kita cakap baik-baik. Cakap baik-baik. Minta maaf, saya tak boleh tolong. Jangan sakiti hati orang. Nah, siapa yang menolong saudaranya, kesulitannya ditolong, maka Allah akan lapangkan kesulitannya nanti, baik di dunia maupun di akhirat. Orang yang rajin nolong orang, insya Allah hidupnya senantiasa ditolong oleh Allah. Perhatikanlah orang-orang yang suka membantu orang lain, insya Allah hidupnya itu akan ada terus dibantu oleh Allah lewat orang lain juga. Jangan berharap saya tolong dia, kita harap dia akan tolong kita balik. Tak usah. Sekarang kita tolong dia, nanti satu saat Allah akan carikan orang yang menolong kita nanti. Bukan mesti dia, tapi orang lain. Dan itu banyak terjadi. Banyak terjadi. Ada satu cerita yang menarik. Seorang cerita, menarik sekali ceritanya. Saya cuba cerita sekarang ni, dia ni macam tukang becak. Cerita tukang becak lah. Dia setiap Jumaat dia kasih gratis, free orang naik. Siapa pun hari Jumaat naik, free. Ini sebuah cerita ya. Buat renungan bersama. Lalu dia kayuh Jumaat itu becak. Kebetulan sedalam perjalanan itu ada orang perempuan, kereta dia rosak. Kereta dia rosak atau minyaknya habis tu lah. Lalu tukang becak ni lewat, dia stop, tak tolong antarkan di pump station beli minyak. Ingat, setiap Jumaat dia dah niat gratis, free tau. Itu nak cari pump station punya jauh. Mungkin kalau saya boleh cerita, boleh bayangkan dari sini pergi Gelang, jauh tak tu? Jauh, becak tu. Berpeluh kawan tu, pergi balik pula tu. Sampai dah pergi, balik lagi. Ibu tu kasih duit, dia tak mau. Dia cakap tak bayar. Ibu tu marah. Apa kata ibu? Miskin, sombong. Biasalah. Dia geram. Dia cakap dia tak mau. Sudah bu, saya tolong bu. Tak, saya mau setiap Jumaat. Itulah cara. Inilah. Saya kalau gitu cerita agak sedih memang. Sebab dia nak sedekah dengan duit, tak ada duit. Nak sedekah dengan ilmu tak ada. Dia sedekah dengan tenaga. Itu kan ilmu dia. Nak sedekah dengan duit, dia tak ada duit. Nak sedekah dengan ilmu, aku tak ada ilmu. Yang ada tenaga, maka dia bersedekah dengan tenaganya hari Jumaat itu. Ibu tu marah. Orang miskin, sombong. Ambillah kata ibu. Tidak bu, saya free. Nah gini ajalah. Ibu kasihlah pada orang yang memerlukan. Siapa yang perlu ibu kasih? Ibu tu pergi, dia pergi. Lalu hiduplah kereta dia ni. Apa jadi? Sebenarnya si tukang becak ni berharap uang. Dia perlu uang. Cuma kerana dia terbiasa Jumaat free, dia tak ambil. Sebenarnya dia perlu uang. Kenapa? Kerana istrinya hamil, nak melahirkan. Belum siap, belum ada persiapan melahirkan. Kan gitu. Istrinya bekerja di sebuah kedai lah. Nah satu hari ibu ini makan di restoran.
Lalu pelayan ni kebetulan ibu ini hamil. Ditanya, awak hamil-hamil kerja? Mana boleh hamil? Mau bilang apa lagi bu? Terpaksa, kalau tak kerja macam mana persiapan mau melahirkan? Tak ada bu. Oh, tengok yang tolong tadi siapa? Suaminya. Kan gitu. Tapi Allah punya kuasa macam mana? Allah gerakkan ibu ni pergi makan di kedai orang. Di situ ada isteri dia. Allah buka pintu hati ibu tu dengan ucapan isteri tu apa? Saya terpaksa kerja. Kenapa? Kerana kalau saya tak kerja macam mana? Suami awak mana? Suami saya kan tukang becak. Dapat tukang becak berapa lah? Dia teringat tau tukang becak. Lalu dia cakap, berapa biaya melahirkan? Dia ceritalah, ya kurang-kurang dalam 1 juta, siaplah 2 juta, $200 lah gitu. Ibu tu langsung kasih duit. Tengok cara Allah menolong. Itu cara Allah. Jadi kalau kita tolong orang pada hari itu, bukan mesti pada hari itu juga dibalas, bukan mesti orang itu juga yang balas, bukan. Allah punya cara tersendiri untuk membalas itu. Ya. Jadi sekali lagi saya katakan, bila kita menolong seseorang, barang siapa melapangkan satu kesulitan saudaranya, maka Allah akan lapangkan kesulitan nanti pada kiamat. Jangankan di kiamat, di dunia, di hari akhirat. Di dunia pun Allah akan tolong dia. Selama hamba itu memberikan pertolongan secara muslim, Allah akan tolong. Apalagi kita, saya mau ucapkan terima kasih. Setiap Jumaat kita adakan Jumaat berkah. Ya. Sesekali nak datang tengok macam mana orang masak, kita tengok. Ya. Alhamdulillah, di Ramadan nak datang. Aduh, saya tu teringin ajak Hamidah sesekali datanglah tengok kan. Dia rajin kasih. Tapi itulah datang, terutama Ramadan. Saya kasih informasi dulu lah, bocoran dulu lah. Sekarang bocoran. Kita dengar hadis Nabi. Barang siapa memberi orang buka puasa, maka dia dapat pahala puasa yang sama. Betul? Cuba bayangkan, orang buat bubur Ramadan, bubur sini kan, berapa orang makan bubur itu? 100 orang. 100 hari puasa dia dapat. Betul? Betul lah. Singapura buat bubur, kurang-kurang saya tahu berapa, 20,000. Paling kurang 20,000. Jam 2 orang ambil. Kalau tempat saya lain, tidak 20,000. Paling tinggi saya ambil 1,200, ada yang 1,000, ada yang 800. Tengok tempat. Tapi ramai orang berbuka, orang tahu bubur itu jadi ciri khas di setiap Ramadan. Ibu tahu, jemaah tahu. Kalau kita, saya tak sebut orang jemaah Al-Naim banyak ambil. Dia ambil satu masjid, sesekali datang, tengok orang duduk menunggu bubur yang jemaah kasih itu. Berapa orang yang satu masjid duduk makan, itu pahala siapa dapat. Bayangkan. Alhamdulillah. Kita di Dumai itu ada 4 masjid, 3 musola. Di Batam 11 masjid, 3 musola. Itu. Saya kasih apa, siapa-siapa yang biasanya keluarga. Satu keluarga ambil, aku ambil masjid ni, aku ambil masjid ni. Siapa-siapa berminat, saya promo dulu, silakan hubungi saya. Tapi kalau boleh datang, jangan kasih duit tapi tak datang lagi tengok. Ya. Kita buat kawasan besar itu, 9 pekerja itu nanti tu, bukan sikit-sikit, datanglah tengok betul tak betul Ustaz ni buat bubur ni, masih bungkus itu, datang. Siapa-siapa berkenan nanti nak tempah satu masjid. Dari orang Malaysia tempah 5 masjid, 5 masjid orang Malaysia tempah. Ustaz saya ambil 5 masjid, subhanallah, 3 masjid bukan 5, 3. Ada langganan juga Ustaz, jangan lupa saya ambil 2, tu ada juga tu. Ada.
Dan saya katakan, setiap tahun rezekinya bertambah terus. Baik, terakhir, Qatadah meriwayatkan dari Anas radhiyallahu an dari Nabi SAW bila bersabda, "Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi muslim ma yuhibbu li nafsihi minal khair." Demi zat yang tangan Muhammad berada dalam genggamannya, salah seorang di antara kamu tidak beriman hingga ia mencintai saudaranya yang muslim sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri dalam masalah kebaikan. Tidak sempurna iman seseorang, dianggap tidak sempurna iman seseorang kalau dia tidak saling mencintai sesaudara. Kalau sesama muslim dituntut saling mencintai, saling menyayangi, apatah lagi dengan adik-beradik, dengan sepupu. Saya itu kadang-kadang malu, kadang-kadang betul saya cakap. Kalau orang tak faham, orang tak kenal saya, apalagi kalau jemaah Singapura jumpa ustaz ni begitu. Sepupu saya banyak perempuan, umurnya dah 50 tahun, kadang-kadang sepupu. Itu kalau jumpa saya bergantung, betul, abang tu bergantung nangis tu. Karena saya tak pandai marah dari dulu. Adik-beradik belum pernah saya katakan, bukanlah puji. Saya tengok adik saya pernah nangis masalahnya. Kita sudah tua je kan, tengok kakak saya tu. Bila kadang saya gurau, siapa dulu kat saya? Aku ke kakak dulu? Gitu punya. Nanti dia marah kan. Ya. Adik-beradik. Ini kadang-kadang adik-beradik tak teguh, heran kan. Jangan. Kita bayangkan waktu kecil dulu lah. Macam mana kita kecil dulu. Tidur sebilik, ya kan? Main sama. Waktu kecil dulu kan? Main sama, mandi sama, gurau sama waktu kecil. Kenapa dah besar gaduh? Lagi dah tua-tua macam ini. Oh, Allahu Akbar. Makin sayanglah adik-beradik. Saya jangan adik-beradik, sepupu je lah dulu. Batam tak ada juga sepupu saya tu. Kalau jumpa saya bergantung, kadang orang tengok apalah, segan kadang-kadang gitu. Tapi dia perangai dari dulu macam mana? Dah lama tak nampak abang, makin handsome nampak. Saya bilang memanglah dari dulu handsome. Saya gitu pula cakap. Dah keturunan dia cakap. Saya ini adik-beradik bergaduh, sepupu bergaduh, tak usah. Bahkan saya katakan, minta maaf, ada anak dengan mak tak sesuai, dengan mertua tak ngam, itu apalah jadi gitu. Saya heran. Padahal saya selalu mengatakan, bukan berlebihan lah, kalau orang mengerti agama, saya ulang balik, kalau orang mengerti agama, faham agama dan mengamalkan agama, kalau dia cakap dia tak bahagia, something wrong lah. Itulah, something wrong saya katakan. Dia mengerti agama, dia faham agama dan mengamalkan agama, tapi dia mengatakan aku tidak bahagia, I don't know. Karena agama itu sumber kebahagiaan. Bayangkan kalau suami tahu agama, dia faham agama, dia mengamalkan agama, insya Allah dia tahu hak kewajipan. Dia tengok isterinya agak salah, dia nasihati. Isteri gitu juga. Isteri tahu agama, faham agama, mengamalkan agama, dia tahu pasti bahagia suaminya. Kadang-kadang kan overacting gitu. Ada satu makcik tu, muda lagi, bukan makcik pun, kakak lah saya katakan. Kalau kakak pun tak cocok, adik lah, adik. Baru 30 tahun, adik. Dia baru belajar bagaimana menjadi seorang isteri soleha. Baguslah, itu belajar bagus tu. Cita-cita bagus, bagaimana nak jadi isteri soleha. Kan bagus tu, bagus. Tapi over soleha saya katakan ini. Dalam rumah pakai tutup, pakai sarung tangan,
Engkau sarung tangan, pakai kat luar, pakailah, tutuplah cadar, tak ada masalah. Bagus di luar tu kan. Kau pergi Geylang, pergi mana-mana mall, engkau tutup, baguslah sarung tangan. Ni kat rumah, yang ada di rumah tu anak, suami, engkau pakai cadar buat apa? Itulah over soleha, saya katakan. Masak pakai sarung tangan lagi. Aduhai. Di rumah open, itu saya katakan open di sini fahamlah, jangan pula open nanti terenjang pula situ kan. Di rumah kau pakai baju lah, pakai baju tidur kan, macam mana menggoda. Astagfirullahaladzim. Jadi isteri tu yang tak boleh tu menjadi penggoda laki-laki, penggoda suami tak ada masalah. Ini di luar pakai jip, pakai produk, sarung tangan. Dalam rumah nak masak pun pakai sarung tangan. Punya soleha dia tu. Bayangkan, kan melewat sangat. Suami nak tidur dengan dia, saya pakai jilbab lagi tu. Soleha. Itu bukan soleha, salah. Kalau dah macam itu, kalau dah dengan suami dalam bilik, engkau Allah, takkan tak faham-faham. Pakailah baju laundress apa yang koyak sampai ke situ, bantai itu. Dari suami. Ya, depan suami tak ada masalah. Kalau depan mutu suami baru masalah. Ini terlalu soleha pun ada juga. Sampai ngadu suami dia, Ustaz, isteri saya Ustaz, over soleha Ustaz. Apa? Dia masak pakai sarung tangan, tidur pakai stokin Ustaz, tidur masih pakai purdah. Saya bilang, kau bagi tahu isteri kau lah, itu surga tu dia belum siap. Saya cakap, ya kan? Apalah, depan suami bantai lah, buka, tak ada masalah, ya kan? Lainlah depan orang luar, itu cerita lain. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah hati kita bersih, dilembutkan hati kita. Makanya bagaimana cara melembutkan hati ini? Selalu ziarah kubur, usap-usap kepala anak yatim, beri makan anak yatim, suka membantu orang, insya-Allah hati dia lembut, dan suka melihat orang susah. Mudah-mudahan hati ini lembut. Kalau hati lembut, insya-Allah hidup ni bersyukur. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ya ahadu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Ya Allah, tunjukkan kami yang benar itu memang benar. Berilah kami kekuatan, kesempatan, kemauan dengan rahmat dan hidayah-Mu untuk melaksanakan kebenaran itu. Dan tunjukkan kami ya Allah yang salah itu memang salah. Berilah kami kekuatan ya Allah, kesempatan dengan rahmat dan hidayah untuk meninggalkan kesalahan itu. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami mohon ya Allah, bantulah kami, tolonglah kami selalu ya Allah, untuk selalu mengingat-Mu, berzikir menyebut nama-Mu. Bantulah kami ya Allah untuk menjadi hamba yang pandai bersyukur terhadap nikmat-nikmat-Mu. Dan bantulah kami selalu ya Allah, supaya kami berusaha untuk memperbaiki amal-amal ibadah kami. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Ghaffar, kami sadar dan kami insaf ya Allah, semakin banyak hari kami lewati, sebenarnya semakin dekat ajal kami, semakin dekat hari kematian kami. Semakin banyak kaki melangkah, semakin dekat kami menuju liang ahad. Allah, sebelum ajal kami sampai, sebelum liang lahat menyambut kami,
Kami mohon ya Allah, akhirilah hidup kami dengan husnul khatimah, sebaik-baik akhirat. Beri kami peluang ya Allah, beri kami kesempatan untuk bertaubat dengan sebenar-benar taubat nasuha ya Allah. Lancarkan lisan kami, mudahkan lisan kami untuk menyebut kalimat tauhid di akhir hayat kami ketika meninggal dunia. Rasulmu bersabda, man akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir hayatnya ketika meninggal dunia, lisannya boleh menyebut kalimat la ilaha illallah, maka surga tempat. Di rumahmu ini ya Allah kami mohon, lancarkan lisan kami, mudahkan lisan kami ya Allah untuk menyebut kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah di penghujung umur kami. Allah, kalau selama ini kami lalai dengan solat kami, lalai dengan waktu-waktu solat kami, bantulah kami ya Allah menjadi hamba yang selalu menjaga waktu-waktu solat. Allah, kalau selama ini kami jarang menatap Al-Quran, jarang membaca Al-Quran, gairahkan perasaan kami, dorong hati kami ya Allah untuk selalu rindu membaca Al-Quran. Allah, ampunkan dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa pasangan hidup kami, dosa orang-orang yang kami sayangi, dosa anak cucu kami semua ya Allah. Dan pertemukan kami kembali, kumpulkan kami semua ya Allah bersama keluarga kami di surga yang penuh nikmat. Murahkan rezeki kami ya Allah, mudahkan urusan kami, beri kami kesehatan dunia dan akhirat, beri kami kebahagiaan, keselamatan ya Allah, dan hindarkan kami dari segala musibah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.